Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel an Kreol pour sa Mardi le 29 Me. Nou demar avek bann gran tit. Minis Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik in rankontre sef egzekitif bann lazans dan son minister ki depann lo bidze gouvernman pour zot kapab fonksyonnen. Air Seychelles in plas komann de nouvo avyon Airbus A320 neo ki pli gran ki sa ki deza annan dan son laflot. Premye avyon pou ariv dan pei milye lannen prosenn. Doker pa pou ganny afekte pandan letan ki serten bato lapes ton pa pou pe lapes tanporerman, se ti minis responsab pour lapes ki ti dir sa bomaten dan Lasanble. E gouvernman Malezi in anonse ki in abandonn tou zefor pour trouv karkas en Malaysia Airlines ki ti disparet an 2014. Nou al lo bann detay aprezan. Minis Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, in rankontre sef egzekitif bann lazans dan son minister. Ozordi, se bann lazans ki depan lo bidze gouvernman pour zot kapab fonksyonnen ki'n rankontre avek Minis Lousteau-Lalanne. An tou, i annan 21 lazans ki tonm anba Minister Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik. Bi sa rankont se pour Minis Maurice Lousteau-Lalanne rankontre sa bann sef egzekitif konman zot nouvo minis e koz avek zot lo son fason travay. In osi eksplik zot ki mannyer i ti a kontan zot kontinyen zot travay e pour adapte li dan fason ki li i kontan travay. Mon'n mansyonn avek zot ki enportan ki nou kontinyen delivre pour tou Seselwa. I enportan, malgre i annan bokou distraksyon, ki nou konsantre lo fer nou louvraz. Toulezour nou bezwen travay. Nou, nou la pour nou travay. E fason nou pou fer li, mon krwar i tre enportan ki nou osi anmenn sa eleman kominikasyon. Minister Finans, e menm par ler, akoz nou travay bokou avek bann lorganizm deor, envestiser deor, e nou ganny en pti pe mal reprezante. Donk, i enportan ki nou kominik bann lenformasyon ki nou annan pour met tou dimoun azour lo ki sitiasyon i ete Sesel, dan domenn finansyel, dan domenn envestisman, etsetera. I enportan sa. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki i osi annan lezot lenstans kot i santi ki bezwen annan kominikasyon. Le bi se fer sir ki Seselwa, konpannyen ki pe respond tender, par ler zot ganny diskalifye senpleman akoz zot pa'n fulfill bann kondisyon tender. Bann senp keksoz, zot kont pa odite. I met zot apar. Be ou bezwen fer, si ou annan en konpannyen, ou bezwen ganny ou kont, fer ou kont ganny odite, lodge ou kont. I bann keksoz koumsa ki par ler nou pa pe kominik bann bon lenformasyon. E parey ou konnen osi, la, i annan sa Access to Information Bill ki'n vini, i enportan ki nou prepar nou pour nou donn lenformasyon. Akoz la, legalman, okenn endividi i kapab demann nou donn lenformasyon e nou bezwen organiz nou pour donn sa lenformasyon. So, nou'n diskit en pe sa bann keksoz. Mwan, mon oule osi pas en pe plis mon letan an deor mon biro. Sa rankont in osi en loportinite pour Maurice Lousteau-Lalanne ekout bann defi ki sa bann lazans pe fer fas avek. Financial services dan Sesel, i face en problenm parey persepsyon. I annan en kantite move persepsyon dimoun i krwar about Sesel. Menm dan Sesel, en fwa, lot fwa la nou fek korize, en dimoun in ekrir lo en newspaper, Sesel ti lo blacklist. Dan Sesel, dimoun in ekrir sa, nou lanmenm lakour FSA zot ti'n ziska donn nou en phone call. Be sa i en bann problenm, bann challenges kot nou ti kapab zis vini, vin kot nou, nou eksplik zot. Be the need pour nou annan greater communication. Mon krwar i ava ede pour sa bann keksoz pa arive, akoz ler dimoun i ekrir sa, i annan dimoun ki ekoute laba enternasyonal, i annan dimoun ki note, e sa bann dimoun i krwar li. The main challenge i resours imen. E osi, byensir, resours imen i al ek osi package ki ou ofer bann technical staff, akoz nou pe koz bann sekter pe technical. So, sa ki nou'n met devan minis, me tousala i al avek nou action plan, akoz nou annan en kantite pwen ki nou pe travay lo la an se moman. Minis Loustau-Lalanne pou osi rankontre bann lazans dan son minister ki pa depan lo bidze gouvernman. Air Seychelles in anonse ki i pe fer vini de nouvo avyon Airbus A320neo. Sa i form par desizyon pour Air Seychelles reorganiz son lekor e pozisyonn li konman en lorganizasyon rezyonal. Air Seychelles in osi anonse ki zot dan dernyen staz prosedir redundancy. An tou, Air Seychelles i annan li set avyon ki pe servi pour lemoman. I annan senk Twin Otter ek de Airbus A330ceos. Pandan en rankont avek bann zournalis kot lotel Savoy, Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Alpheus, i dir ki zot pe ranplas sa de Airbus A330 avek sa de Airbus A320neo ki zot pe fer vini. I dir ki sa ti plan Air Seychelles depi lannen pase pour ki zot kapab anmenn plis touris ek Seselwa dan bann destinasyon rezyonal tel ki Abu Dhabi, Maurice, Bombay ek Johannesburg, ki tou dernyerman in sorti senk vol par semenn pour vin sis. I dir, menm si Air Seychelles i dan dernyen staz prosedir aret fer son bann travayer travay, anviron 126 travayer pou aret travay Vandredi. I pou reste anviron en 600 travayer kot Air Seychelles. I dir ki sa de nouvo avyon pa sipoze provok lakoler akoz in toultan enn bann plan Air Seychelles pour ki vin pli efikas e redwir son bann kou. Could create anger, but it's also, we want to leave the past behind it. I mean, everybody who worked for Air Seychelles did so very passionately, and I'm very grateful for everything that they have done and meant for the company. But this chapter is now nearly closed, and we also have to, there's more than 600 remaining Air Seychelles staff that we need to build it up and going forward. I don't know the list prices of the aircraft because we lease the aircraft. So from a leasing company, we don't own it, we lease it. And I can't reveal the price on television or to the media because we are still negotiating for a second one, and that would not be appropriate. An tou, sa Airbus A320neo i kapab anmenn anviron 156 pasaze, sa i 40 dimoun an plis ki sa de avyon ki ti pe servi. Vis Prezidan lavant dan rezyon Lafrik ek Losean Endyen pour lakonpannyen Airbus, Hadi Akoum, i dir ki Airbus A320neo i enn bann avyon pli avanse dan lemonn ki servi mwens karbiran. The A320neo deliver 15% fuel burn reduction per seat. It is also more eco-friendly, with 5,000 tons less CO2 emission per year per aircraft, and nearly 50% reduction in noise footprint compared to previous generation aircraft. With a 7-inch advantage over the 737 on the cross section, that's why we don't call it narrow. The optimized cabin cross section of the A320 family definitely sets the standard for passenger well-being in this segment. Avek lakantite demann ki lakonpannyen Airbus i gannyen pour fer sa bann avyon, depi ler plasman konman ziska ler i resevwar sa avyon, i pran anviron 12 an. Sesel i premye pei dan rezyon Lafrik pour fer vini enn sa bann avyon. Minis responsab pour lavyasyon, Didier Doglé, ti osi la dan sa rankont. I dir ki annan bokou konpetisyon dan sekter lavyasyon e Air Seychelles i bezwen konmans prepar li pour ki vin pli efikas. In pran desizyon pour li rann sa bann avyon 330, pour li ranplas li avek bann 320. E sa bann ki pe rode la neo, konmansman lannen prosenn pou gannyen, i bokou pli efikas e bokou pli sustainable akoz lo kote lakantite fuel ki pou servi, lakantite dimoun ki kapab anmennen, avek lakantite karbonn ki large, an zeneral, tousala i pou en gro plis pour sa kalite, pour ler i pran kalite avyon konpare avek avyon ki pe servi la konmela. Air Seychelles pou zwenn ankor reprezantan lakonpannyen Airbus an Zen pour finaliz spesifikasyon sa de Airbus A320neo. Minis pour Lapes in reasir Lasanble ki bann doker pa pou ganny afekte pandan letan ki serten bato lapes ton pa pou pe lapes tanporerman. I ti dir ki bann lakonpannyen ki pran doker pour travay avek zot in reasir li ki pandan letan ki en group bato i lo poz, i touzour annan en lot group ki pe lapes. Minis ti dir ki sa bann bato i pran bann poz tanporer pour permet zot zer zot loperasyon pour ki zot pa depas zot kota. I annan 44 bato ton endistriyel ki annan license pour lapes dan lanmer Sesel. Parmi, i annan 13 ki pe flot paviyon Sesel. An Me 2016, Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, ti pas en rezolisyon pour ki annan en rediksyon 15% dan lapes ton zonn. Sa i akoz stok sa kalite pwason pe diminyen. Swivan rezolisyon IOTC, gouvernman Sesel, atraver Lotorite Lapes, ti met nouvo polisi an plas pour donn kota bann bato tou le 3 mwan. Bi sa polisi sete pour asire ki bann bato i respekte kota pour ki zot pa tonm dan en sitiyasyon kot zot pa kapab al lapes akoz kota in fini. Dan son kestyon, dirizan lopozisyon dan Lasanble, Wavel Ramkalawan, ti anvi ganny plis leklersisman lo sa sitiyasyon, anvi ki i dir i annan konsern ki serten bato pou bezwen aret lapes tanporerman apartir le 1er Zen akoz kota pe fini. Anba sa sistenm, i annan set bato ki pe flot paviyon Sesel ki pe kontinyen lapes, e sis ki'n pran en poz ant le 15 Me ziska le 15 Zen. Bann purse seiners Franse, i annan 13 bato an tou, pa pe ganny afekte ek sa sistenm kota pour le moman e alor pe kontinyen lapes. Lo kote bann bato Espanyol, zot zeneralman, zot pran en pti poz anviron en mwan an mwayenn dan delo ek por Sesel. Pour le moman, i annan wit bato Espanyol ki dan por e pa pe lapes. Par kont, i annan sis bato Espanyol ki zot loperasyon pe kontinyen normalman. Le de bato ki flot paviyon Morisyen, zot pe kontinyen lapes. Kanta de bato Koreyen, enn pe lapes e lot i lo dry dock. Fodre note ki sa ki nou pe vwar dan lendistri lapes endistriyel pa nouvo. Sa i le ka tou le lannen pandan sa peryod letan, me in ganny agrave en pti pe akoz bann bato pe rantre pli boner akoz sa sistenm kota lo yellowfin. Sesel i annan en kota 34,000 tonn ton zonn ki kapab atrape, e sa i ganny divize avek sa 13 bato lapes ton ki flot paviyon Sesel, e sakenn i ganny en kota anviron 2,615 tonn pour lapes. Franse ek Espanyol, zot zer zot kota zot menm. Nou 34,000 tonn i aplikab pour bann ki flot paviyon Sesel. E sa pe ganny monitor klerman by SFA. Annefe, SFA, mon'n war zot in fini ekrir serten bato, akoz in fini war pour dir nenport ki moman zot ti pe exceed zot kota, e vwala kot nou'n vwar kot zot in met en fren pour tenir en kou, en mannyer pour zot kapab repran zot aktivite by le 1er Zilyet. Pour desarz sa bann bato ton, Handel Tail i pran 520 doker, lakonpannyen Aquarius i servi doker Land Marine, an tou, i annan 262 zot, e IPHS i pran 19 doker permanan e 40 casual. Minis Bastienne in dir ki dapre Departman Lanplwa, nouvo regilasyon ki pou adres size lasistans pour bann doker ler napa bato in pare. I ekspekte ganny gazete sa semenn. Menm si pou annan serten peryod kot bato pou pran poz pour permet zot zer zot loperasyon pour ki zot pa depas zot kota, Minis in dir ki bann doker pa pou ganny afekte. Dapre lenformasyon, Handel Tail ek son bann stevedores pa pe neseserman ganny afekte an se moman, me zot panse ki dan 3 prosen semenn, sa pou lekontrer, akoz frekans bann aktivite bato pa pou parey dan bann letan normal ziska ver lafen Zen, letan tou loperasyon i ekspekte retourn normal. Lo kote Aquarius, IPHS e osi Land Marine, lenformasyon ki nou annan, se ki napa okenn stevedores ki pe ganny afekte pour le moman. Nou pa ekspekte lapes aret pli boner ki lannen pase, lefet ki sa lannen, parey mon'n dir pli boner, SFA in met an plas en sistenm kot kota i ganny divize an kar, setadir par 3 mwan. Minis pour Lasante in reasir bann zabitan Anse Royale ki kantmenm zot in swazir lopital sa distrik konman en sant izolasyon an ka i annan kek ka Ebola alavenir, in reasir zot ki napa en risk pour lenfeksyon ler ki bann prosedir ganny swiv byen dapre standar ki Lorganizasyon Mondyal pour Lasante in met an plas. Minis Jean-Paul Adam ti pe reponn kestyon manm Lasanble pour distrik Anse Royale dan Lasanble Nasyonal bomaten. Madanm Sylvane Lemiel ti pe demande akoz Minister Lasante in swazir sa lopital pour fer admisyon pour bann tel ka, si i annan nesesite, etandone ki sa lopital i sitye dan milye kot i annan bokou konsantrasyon dimoun. Sant izolasyon i pa vedir ki sa landrwa i bezwen izole avek popilasyon. En sant izolasyon, savedir izole vizavi bann lezot pasyan e vizavi pour anpes sa bann lenfeksyon al pli lwen. E annefe, en sant izolasyon dan tou pei dan lemonn, i normalman ganny sitye dan en lopital. E lozikman, en lopital i dan en sant ki otour bann sant popilasyon. I otour, i dan bann, par egzanp, dan bann gran lavil. Nou ava note ki letan Ebola ti arive an 2014 dan Wes Lafrik, ti annan kanmenm serten pasyan ki ti ariv dan bann pei parey Lanmerik, parey Langleter, e sa bann pei, zot ti annan zot bann sant izolasyon dan zot bann lopital prensipal e dan bann lopital osi rezyonal ki dan zot pei, e zot ti pran bann mezir neseser. Alor, sa sant izolasyon e tretman, i lozikman bezwen sitye dan en fasilite lasante. E dan ka Sesel, ti pou swa lopital Sesel oubyen lopital Anse Royale. E pour en rezon ki mon'n deza site, lopital Anse Royale i pli byen plase pour kapab akeyir sa. Me mon anvi reasir tou zabitan Sesel, me osi zabitan Anse Royale, ki menm si par egzanp nou ti annan en ka sispekte ki nou ti bezwen admet dan sa lopital, napa en risk pour lenfeksyon akoz nou pou swiv bann protokol, e sa i vedir ki letan ou swiv sa bann protokol de baz, sa maladi i reste dan sa lasanm, dan sa landrwa, e sa pasyan i ganny swiv dan en fason ki apropriye. Minis Adam i dir ki enn de bann kondisyon ki fer ki lopital Anse Royale i ideal olye ki lopital Sesel, se ki i pare toudswit, son striktir i konvenab, i osi annan laboratwar lanmenm e lezot fasilite disponib e i pli fasil pour kontrole an term sekirite. I annan zis en larantre, kontrerman avek lopital Sesel kot i annan en ta larantre. Antretan, Minis Adam in osi koz lo plan Minister Lasante pour fer en sant izolasyon, sa dan kad son plan pour redevlop lopital Sesel. E dan laplipar pei, sa bann sant izolasyon i dan en lopital, i dan sa batiman prensipal lopital. Dan ka nou proze sant izolasyon, sa in ganny prevwar pour fer dan compound lopital Sesel, Mont Fleuri, e i pou sitye obor sant biomedikal, obor ansyen batiman lekol pour bann ners, ansyen NIHSS. E sa i vedir an proksimite avek lopital e i reste dan sa zone pour redevlopman lopital. Sa sant izolasyon ki nou pe prevwar, i osi an liny avek plan redevlopman lopital ki nou'n resaman koz lo la dan sa Lasanble. Aktyelman dan bidze, nou annan 10 milyon roupi, e sa sant izolasyon in ganny prezante avek Development Committee, e in ganny aprouve. E sa proze in ganny met devan National Project Procurement Oversight Unit. Minis pour Lafanmir in dir ki pei i bezwen prepar li pour fer fas avek popilasyon dimoun aze ki pe ogmante. Dimoun aze pe viv zot tousel oubyen bann lenstitisyon dimoun aze. I dir ki statistik i montre ki aktyelman i pran 100 travayer pour siport 11 dimoun e ki dan sa 30 an, 100 travayer pou bezwen siport 33 dimoun aze. Sete le 9 Me ki Kabinet ti aprouv en nouvo polisi nasyonal lo vyeyisman popilasyon ki santre lo byennet bann dimoun aze, an rezilta konsiltasyon avek plizyer partner kle dan sosyete. Letan i ti pe koz lo logmantasyon dan lakantite dimoun aze ki pe annan dan pei, Minis Larue ti dir sa en sitiasyon ki pe arive lo nivo mondyal. I ti dir ki dimoun pe viv pli lontan konmela an rezilta pli bon nitrisyon, sanitasyon, swen lasante ki'n amelyore e osi ledikasyon. E ki menm si sa i en sours lafyerte pour pei, bann sosyete i bezwen met an plas bann mekanizm pour soutenir sa bann dimoun, lefet ki bokou zot i nepli prodiktif. Aktyelman dan Sesel, i pran 100 travayer pour siport 11 dimoun aze, e dan sa prosen 30 an, sa sif i ekspekte ogmant par trwa fwa. Lenplikasyon sa sif i koz pour li menm. Ki mannyer ou kapab soutenir en pei e lekonomi kot plis son dimoun i depandan ki bann ki pe travay? Lekel ki pey taks ler ou annan mwens travayer? E ki mannyer ki gouvernman pou anmas larzan pour bann sekter sosyal parey ledikasyon ek lasante ki an se moman gratwit pour mazorite popilasyon? Mr Speaker, Lenplikasyon direk ankor i tous lekonomi. Nou bezwen diskite konman en sosyete, pran bann desizyon e agree konman en pep ki mannyer nou prepar pour sa nouvo realite. Sa Polisi Nasyonal ki gouvernman pe vin avek e ki Konsey Minis ti aprouve pli boner sa mwan, i ekspekte met an aksyon bann zefor pour pli byen kapab fer fas avek sitiasyon popilasyon dimoun aze ki pe ogmante. Vizyon se pour annan en sosyete kot dimoun aze i kontinyen ganny zot valer, kot zot ganny empower pour kontinyen partisip dan devlopman pei, zwir bann benefis, viv dan dinyite, an bonn sante e aktivman. Sa polisi pe adres wit size prensipal. Enn, soutenabilite nou sistenm proteksyon sosyal. De, lasante e byennet nou popilasyon, ki mannyer nou reoryant nou sistenm lasante pour zwenn bezwen en popilasyon ki pe vyeyi. Lanvironnman ki nou dimoun pe viv ladan, enkli kalite lakaz ki nou konstri, sistenm transpor piblik e bann semen. Lanplwa ki konpri ledikasyon, training, e ki mannyer nou revwar ki mannyer nou ankouraz dimoun ki ankor kapab travay e anvi travay, reste dan lanplwa atraver bann scheme, petet part-time oubyen flexible working hours. En lot pwen sa polisi i relasyon ant bann zenerasyon, kot i annan plis respe pour bann dimoun aze. Bann sitiasyon kot dimoun aze i ganny abize fizikman, emosyonnelman e finansyerman pou bezwen arete dan sa pei. Nou konnen i pe arive, swa dan bann lakour oubyen dan bann lenstitisyon. Me bann mezir pou ganny pran, enkli proteksyon legal pour asir drwa e dinyite nou bann dimoun aze. Msye Speaker, vyeyisman pa devret en fardo pour personn. Minis Larue ti dir ki gouvernman pe al konmans en dyalog avek popilasyon a tou nivo pour eksplik zot akoz bann desizyon i bezwen ganny pran e bann stratezi pour avans devan. Eski ou gouvernman pe reflesir seryezman lo en polisi limigrasyon ki entelizan, ki dan lentere Sesel, kot nou permet bann dimoun pour vin travay Sesel, me selman nou pa permet zot pour zot reste vye, mor, benefisye lo nou sistenm apre? Sa definitivman i annan en travay ki'n deza konmanse, me nou bezwen al ranforsi sa travay avek imigrasyon ek lanplwa. Oli sa polisi ki pou met plis responsabilite lo fanmir pour take care avek zot dimoun aze, olye retonm ankor enn fwa lo lasosyete? Otomatikman, i napa polisi la. I napa polisi pour dir, vwala, bann fanmir i bezwen fer sa. Se sa ki nou bezwen travay lo bann dosye pour met dimoun azour lo kwa ki zot responsabilite. Prezidan Danny Faure in rankontre avek komandan siperyer lafors larme dan zone sid Losean Endyen, Zeneral Eric Videau, ki baze La Réunion. I ti akonpannyen par son delegasyon e osi anbasader Franse pour Sesel, Lionel Majesté Larouille. Sa rankont ozordi form parti en vizit ofisyel ki Zeneral Videau pe fer Sesel, kot in vizit lafors larme, in rankontre avek bann lotorite politik e i ekspekte vizit baz naval ek lafors de ler. Zeneral Videau in dekrir son diskisyon avek Prezidan konman en lesanz tre direk, fran e salere. I dir ki zot in diskit lo korperasyon sekirite maritim ant Lafrans avek Sesel, sant kordinasyon bann loperasyon maritim. Zeneral Videau in osi dir ki i enportan pour devlop kapasite teknik pour zisteman fer sa sant operasyonnel. Notamment, nous avons ici ce qu'on appelle le CRCO, un centre de coordination des opérations maritimes qui est en train de monter en puissance et que nous voulons renforcer pour être opérationnel le plus vite possible. Ce centre sera capable à terme de désigner aux bateaux amis de la zone les menaces environnantes et être capable d'aller intercepter ces bateaux menaçants. Et donc, c'est pour ça que nous souhaitons que ce centre soit le plus vite opérationnel. E Zeneral Videau ti osi rankontre avek Vis Prezidan Larepiblik, Vincent Meriton. SBC pe bouz dan en nouvo letap vizyel dan son devlopman, kot i pe ofer son lodyans en lot dimansyon zimaz. Sa i la ki'n ganny en drone avek gouvernman Sinwa. Sa donasyon ti fer pandan en pti rankont kot stasyon SBC Hermitage ozordi. Batiman SBC, bann premye zimaz ki sa drone in filmen ozordi bomaten, apre ki lanbasader Lasin pour Sesel, Yu Jinsong, ti fer sa donasyon avek Sef Egzekitif SBC, Bérard Dupré. Sa drone, mark Phantom 4 Pro, ki'n kout anviron 20,000 roupi, i kapab mont en distans 500 met oter e i kapab al en distans 2 a 5 kilomet, depan lo kondisyon letan. Avan, ler nou ti bezwen bann zimaz aerial, audiovisual, nou ti bezwen outsource avek bann external provider. La, avek training, evantyelman, nou pou kapab enternman prodwi nou bann zimaz audiovisual aerial nou menm. Parey ou war, ou kapab konpran, en ta modernizasyon nou bezwen fer pou anmenn nou dan sa broadcast organization ki nou anvi modern. So sa drone i menm en pti eleman dan sa big picture of modernizasyon. Menm si SBC fek ganny en drone pour li menm, dan lepase in annan plizyer partner ki SBC in travay avek ki'n fourni li zimaz ki'n filmen avek drone. Michel Toul i enn sa bann partner. Zisteman, SBC i dir ki pou kontinyelman travay avek Msye Toul pour li donn formasyon bann travayer SBC. Mon le osi profite pour mon dir mersi Toolbox, ki Msye Toul i propriyeter, pour zot servis pour tou sa bann lannen pour SBC. Bann zimaz ki nou war parey Sesel sa, e se zot ki'n provide. E nou pe kontinyen ekspekte ki nou kapab travay avek zot antan ki train nou team, me osi bann konpleman kanmarad dan bann levennman. Lo son kote, anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Yu Jinsong, i dir ki i asire ki sa nouvo lekipman i a ede ogmant kalite servis ki SBC i ofer son lodyans. Je suis sûre qu'avec la participation de cet appareil, la transmission, les prochaines transmissions de SBC, les images seront encore davantage mieux, splendides, magnifiques. La, avek bann selebrasyon lafet nasyonal ki pe aprose, sirman sa drone i ava ede anmenn en lot dimansyon sa selebrasyon e en nouvo latmosfer pour bann telespektater. Lakour Mazistra in demande ki en zonm 36 an, nasyonalite Tanzanyen, i ganny rimann pour ankor 12 zour apre ki i ti'n ganny arete Zedi le 24 Me par bann zofisye lazans ki lit kont drog dan lapolis, an posesyon 77 boulet ki kontenir anviron 1.4 kilo sa ki zot sispekte ti eroin. Sa zonm ti ganny arete apre ki i ti ariv lo erport enternasyonal Sesel, sorti Mozanbik lo en vol Ethiopian Airlines, i ti'n tranzit par Latanzani, Sid Afrik e Letyopi. I pou retourn ankour le 8 Zen, pandan ki lazans ki lit kont drog dan lapolis i kontinyen avek son bann lanket. Vwala, se avek sa ki nou'n termin sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.